मेडिसिन, ये मेडिसिन उनके लिए जिनकी छींकें नहीं रुक रही और साथ में रनिंग नोज भी तंग कर रहा है। यस, आई एम टॉकिंग अबाउट एलर्जिक रिनाइटिस, स्नीजिंग, रनिंग नोज, watery itchy eyes, post-nasal discharge. Allergic rhinitis two types का होता है, seasonal and perennial. Seasonal occur in pollen season and perennial occurs year around. Causes: pollen, dust, strong smell like perfumes, chemicals. अगर आपको भी allergic rhinitis है, so contact me and get cured by gentle treatment.